tin exactamente 8 minuut pasado ora di 5 ora aki na studio nan di XFM 102.7 The Future of Media. Aruba su emisora di mas nobo. Kla pa nos por presenta un otro edicion. Nada mas y nada menos que The News Flash. The News Flash ta nos noticiero di atardi di 5 or pa 6 or a traves di XFM di djaluna pa djabierna. Unda ku nos ta presentá e notisianan di mas importante ku tabata tras di lomba den e último oranan. Y naturalmente a traves di radio, frekuensia di 102.7 FM, bo por mira nos tambe live ariba nos website xfmaruba.com, bo ta klik riba live. Y tambe bo por mira nos live riba Facebook, riba Facebook di XFM Aruba y tambe riba e Facebook di 24 Ora y tambe riba YouTube respectivamente. Asina ta nos ta spera cu nos ta cla pa nos uh, por alegra y informa o djamars atardi. Awe den nos edicion di dia 5 di november 2022. Y nos repasa nos titularnan di awe. Minister di Naturalesa, señor Ursel Arends a reuní ku trahadónan di Selimar. Den otro informe tambe representante di taxistanan ta duna su opinion riba sucedido ku sucede ora ku un vuelo a yega den oranan di mardugá y no tabata tin taxinan presente. Marriott Resort tambe ku proyecto Hobby Bon na caminda ta konta nos un tiki mas di djele. Awe tambe Cámara di Comercio ta tin un interesante rueda di prensa ku diferente tópikonan ku nos ta bai kompartí. Número policial tambe ta di húbilo. Nos ta bai konta bo dikon. I den sala di parlamento awe kos tabata bastante interesante. Entre otro parlamentario di eh, frakshon di Akshon 21 tabata baskante, bastante skerpi. I tambe awe mainta investigashon grandi tuma lugar riba Kaya Betico Cruz pa un gran kantidat di huls ku a wòrdu hañá riba kaminda. Asina ta noticia nos tin. Noticia nos ta presentá bo a traves di XFM 102.7 The Future of Media. Manera menshoná den nos titularnan, situashon ta keda un tiki tenso pa loke ta trata preokupashonnan di empleadonan na e kompania na departamento di gobièrnu Selimar. Den e kaso aki, nos tabata presente i a kombersá ku e presidente di e sindikato, esta sta. El ta splika un tiki mas di kiko e preokupashon aktual ta serka empleadonan di Selimar. Ku mayoria di e trahadornan no ke e persona ki mas den den Selimar. Awor e ta keda atrobe na gerensia di Selimar, na board, na minister pa disidí, ok, nos ke aguanta e persona kinanan den un otro den un posishon den e kompania, pero bo ta kore riesgo ku bo por haña bo ku e hendenan ta bisa bon ta ta pa spek en bone nos a firma e karta aki ta pa ken minister a tuma nos. Bo manera i bo por haña ora nan un akshon di protesta innesesario ku nos no ta kere lo ta na su lugá, pero ya si e trahadornan no ta kontento ku ku sierto persona i nan no kere mas den kompania mi ta kere tin motibonan sufisiente pa ku esaki i no ta por nada nan a firma e karta ei tampoko. Pero di otro banda nos di sta nos ke wak solushon pa e problemanan di di Selimar pasobra nos no ke pa mañan kompania mester sera anto 176 tata ku mama di famia ariba kaya tin di bai kas i kon e tin pensa di bai pak an e situashon ku Selimar ta konfrontando awor aki nan. E nos sindikato sta nos sa e storia kon Selimar a yega na e punto ke ta awor aki nan ku te asta bo ta den un situashon praktikamente ku bo ta den. Laga nos laga nos yam'el un situacion practicamente di bancarota, bo bo ta den un sociance van betaling cu tur e conan ey. Pero e e e conan cu ta haci bo dolor ora bo ora bo tin cu scucha anto di di laga mi duna bo un par di ehempel di segun mi si mi no ta ekiboca ta minister Otmar Oduber a bin cu un otro desaster. Nan a bin cu un un tipo y nan nan Davelaar cu tur hende sa un desaster cu el a haci compania. Anto ta locual cu nos a splica minister no, wak e p'e trahadornan haña confiansa bek den e compania, den e maneho di e compania, bo mester bay comunica constantemente cu nan y y comunica cu nan na un manera serio, humilde y recto. Pasobra locual cu a pasa den Selimar no mag di sosode mas, pasobra si no e compania ta bay muri. Kòrda bon, bo ta papiando akinan di 176 trahadó, mama i tata i famia ku ta trahando na e kompania akinan. Awor akinan, kòrda bon, nos ta papiando praktikamente pa ful e kompania pasobra nos preokupashon ta pa tur e mama ku tata nan di famia akinan ku nos no ke pa nan pèrdè trabou. I nos sa e situashon ku Serlimar ta konfrontando, si bo ta den un surseance van betaling ya bo sa kuantu or tin kaba ta Bo ta na langs di morto kaba i pa bo skapa bo tin un bewindvoerder i nan bo mannan ta mará ke men tur e kosnan aki ta kosnan ku mester bai trata di sali for di e situashon aki pa e kompania por hala rosei atrobe. Serlimar praktikamente ni nada. Un tin nada nada. Ni e trùknan no ta di Serlimar. Ni e prikibos no ta di Serlimar. Ni Kokstraat no ta di Serlimar. Serlimar un tin praktikamente nada. E trùknan ta helisnan ta ta di hendenan ta. Sí, sí, nos tin un di nos shopstewardnan ku tin un toegang ontzegging pa pa motibu di lokual ku el a deklará den prensa ku tur e kone tin hasi un karta bai p'e, anto nos a splika minister ku nos nos ta daña e karta i nan ta na su lugá pasobra e e e ta e ta bai un tiki dimas. Anto nos a diskutí riba esei, anto esei ta e keda riba nivel di management awor aki nan ku nos abogadonan papiando ku nan abogadonan pa yega na un solushon ariba e problematika ei. Tabata e presidente di e sindicato, sta. Ende ta representa e empleadonan explicando nan punto di vista, nan preocupacionnan actual cu tin pa loke ta trata Selimar. Continuando cu mas di e noticianan awe riba e dia di awe. Mester bisa cu e tratamento di presupuesto den parlamento ta continua y awe tabata tin algun expresionnan bastante fuerte cu a cay den parlamento. Un di nan tabata durante di e discurso di parlamentario señor Miguel Mansur. Señor Miguel Mansur tambe ta lider y tambe lider di fraccion di partido Acción 21. Y aki nos ta repasa un parti di su disertacion den sala di parlamento awe durante tratamento di presupuesto 2023. Nos ta wak un prome ministro contrario ami, no ta negoshi famia mi ta haci den politica, mi tin cu emplea tur primo, tur yu, tur casa, tur sobrino, tur tanta, tur bisiña, tur esey. Y mi ta corda, e tempo mi ta ta yong e unico politico cu a yega bin come na cas ta minister Glenbert Croes. Tempo el el a bini, el a come na cas, prom unico politico cu mi a yega wak na cas bin come lunch. Tempo e mes, yu di Libertador, kier a drenta partido mep, nan a blokia. Pasobra negoshi famia ta na menasa. Negoshi di famia ta bou menasa. Nos a tende nos koleganan e banda ei tildami ku, ah no, esei nos a tende, nos a kere ku avestruz ta ki den e ta wordo e kaso ta bayendo. Ei, despues di un veredikto bin puntra mi loke boso ke sa di avestruz. Mi a tende koleganan otro banda tildami ku mi tin familiarnan den avestruz. Ta bèrdat, yu di mi primo ta un sospechoso den avestruz, un prima di mi mama ta tambe ta envolvi den avestruz. Ami no ta kima mi dede pa yun hende. Pero bo sa kiko e koprèt ta, señor presidente? Bo sa ken a kumpra e tereno di yu di mi primo? Primo di señora Wever Croes. El a kumpra e tereno. Anta bo sa di unda el a haña e plaka? Pasobra si nos ta kòrda, tempu, un tempu, un tanta di señora Wever Croes ta di henter Vondelland gehuur ku gobièrnu. Henter Vondelland. Tata di prome minister señora Wever Croes ta ta prepará kontrakt sin fecha di ekspirashon. 20 miyon srika. N'e hür di gobierno. Anto esey ta e politica di curason cu señora Wever Croes ta hiba. Ante ke tilda ami cu ami no tin curason pa pueblo di Aruba? Ban ta cero, señor presidente. Negoshi famia politica tapa nan. Un set di parlamentario cla pa fix nan mes nan yu. Pastornan ta bin gaña kibra. Ya, mi sa ta kon bo ta vosiferá esei. Un bèrgwensa! Anto despues nan tin e kara di bisa ami ku ami no tin kurason pa pueblo di Aruba. Sigui gasta plaka, bati pueblo ku medida pa negoshi famia por sigui floresé. Señor Presidente, ban ta serio, mi ke men ban ta serio. No ta ki den e mester a bin play gran gai. Ora e ta ta negocia e regeerakkoord cu señora Wever-Croes a bis'é, si nos sinta cu shete minister Raiz ta haña un so, te ora e mester a play gran gai? Te ora no awor aki, no awor aki. Nos ta wak un gobierno di gañadó, negoshi di famia ta floresé, nan no ke baha gasto structuralmente, pero cla pueblo cu medida si. Tabata parlamentario señor Miguel Mansur papiando riba diferente palabranan ku a wordo tirá den su direkshon i asina ki el a defendé su mes awe durante di e tratamentu di presupuesto den reunion di parlamento. Tabata tin un momento tambe ku sierto palabrashon, no palabrashon, sierto Atakenan a kai bastante fuerte. Nos ta kompartí esei tambe ku nos oyentenan i televidentenan. Sa kon nos ta manehá na otro kaminda pero aki nan no si regla. Ora e dor ta papia sa respet'é ku no ta gusta ki ta papia bo tin tur bo por da mas oro komo parlamentario komo minister pa kontest'é. Bo tin minister di mas tempo eigenlijk asta ku nan pa kontestá. Ke men bo tin bo por da laga meneer Manzoor hiba su betoog boso tin boso tempo di reakshoná. Dus ban laga e koki na òrdu. Dal bai señor Manzoor. Danki voorzitter, awor em nos a tende minister di enseñansa grita mi traidor. Awor, bo sa kiko ta un berguensa, señor presidente, ora mi ta wak minister di enseransa riba djamars, minister di turismo riba djaranson, e dos parlamentario ku tin mi voto pa ta kidenan, sinta gaña pueblo ku oposishon ta bin pidi kuminda i keda sin sinta den sala. Yu hende pidi kuminda, abiertamente nan a bin gaña, i esei ta e parti, Señor Presidente, nan ta gaña riba e kosnan ei, kiko mas nan ta gaña ni un gobierno di gañadó. Dos parlamentario, un di nan un supuesto pastor, Señor Presidente, bende su alma, traishoná su Creador pa su 7800 florin pa luna. Fis, fis, esei ta bergwensa. Awor. Esei tabata expresionnan bastante fuerte cu parlamentario Mansur a manda den direccion di parlamentario Berlis. Nos tin 20 minuut pasando di ora di 5. Esaki ta XFM 102.7 FM Aruba. Transmitiendo for di nos studionan principal aki den Caya Grandi, Caya Betico Cruz di Aruba. Presentando e ultimo noticianan entre 5 or cu 6 or di atardi. Pa caba di traha, bo tabata druk den dia. Den e un ora aki nos ta tene bo completamente informa di locual a pasa den e ultimo oranan ariba nos isla di Aruba. Y bo por scucha nos live via di XFM 102.7 FM riba bo radio. Via di nos website bo por mira nos. Ya cu tur e noticianan tin nan video tambe. Esta xfmaruba.com. Tambe riba Facebook di XFM, Facebook di 24 ora y YouTube di 24 ora. Asina ta tur camino. Continuando cu mas eh, noticia. Próximamente, Marriott Aruba Resort lo bay tin un proyecto. Nos ta bay contabo tur di djele, pero prome que sei, laga nos eh, repasa un rato lo cual a sucede awe den Calle Betico Cruz, unda cu a hala bastante atencion di automobilistanan cu tabata pasa den e area. E imagen nos por mira personal di polis haciendo un investigacion. Esaki ta relaciona cu varios huls cu a wordo haña den Caya Betico Cruz. Esaki tabata na altura di Nautilus Travel, pues net eh, banda di unda cu eh, Cable TV su oficina tabata ta. Tabata mainta trempan riba e caminda aki cu hay un melding cu lo mester tin varios huls ariba caminda. A trata aki den carrera di mas o menos 7 y mei ora cu melding aki a drenta. E prome patrulla cu a yega na e sitio a controla e area. Y despues en berdad a bin topa cu e hulsnan. Di biaha a yama presencia di otro departamentonan, entre otro departamento forensico, pa asina ki bini na e sitio. E diferente departamentonan policial a presenta y asina a dicidi pa e bon di investigacion pa nan cera e area, incluyendo tambe e caminda, asina cu nan por tin tur e libertad di haci e investigacion necesario pa cu e hañamento di hulsnan aki. E caso aki, e departamento forensico a presenta y a cuminsa investiga. En total, te na e momento cu nos tabata na e sitio, por a comprende cu a haña alrededor di 12 huls di bala cayente. Polis no por a duna mas informacion. Investigacion lo mester por trata ta kico por a pasa einan. Y asina cu nos haya e updates nan ei, nos lo comunica esei tambe cu tur nos uh, seguidornan di News Flash a través di XFM. Tambe awe riba nos dushi djamars atardi. Manera ku nos a bisa, Marriott eh, Aruba Resort próximamente lo tin un eh, proyecto y pa e motibo aki nos a conversa tambe ku nan. Asina ki nos haña sa exactamente kiko ta bai sucede, kiko nan ta preparando pa loke ta trata e comunidad di Aruba. Usuarionan di binticuatro ora dot com un cordial saludos awe for di La Vista akinan na Aruba Marriott Resort and Stellaris Casino. Pasobra nos ta bai conta bo cu nan ta preparando un tremendo fundraising brunch cu abo no por keda afo mirando cu bo placa. Banda di cu bo ta bai come sumamente dushi ta bai bek na un bon causa. Mi ta bai combersa un rato cu Noemi, mirando cu Noemi ta e persona encarga pa organisa e evento aki y conta bo tambe kico tur bo por spera. Noemi, Conta mi di e fundraiser brunch aki pasobra mi ta kere den e dianan aki cu tur hende ta preparando pa Thanksgiving, esaki ta e momento special y e miho ora. Asina mes. Hopi danki Aishel, danki pa e oportunidad. Sigur cu si, nos ta bay tin e fundraising Thanksgiving brunch aki cu ta bay tuma lugar djadomingo awor cu ta dia 20 di november. E ta bay ta di djesunor pa dos or di atardi. E ta 59 dollar pa persona. Esaki ta inclui unlimited mimosas y di mes all you can eat. Esaki ta bay completamente na e fundacion Ban Uni Man pa cria nos muchanan. Esaki ta bay den conexion cu Thanksgiving, den conexion cu Dia Nacional y Internacional di Mucha. Dus e ta bay ta sigur algo hopi great back. No solamente Aruba Marriott, pero abo como e pueblo di Aruba por give back na e community. Y asina bin disfruta di bo brunch pero tambe at the same time dunando e placa bek na locual cu ta e fundacion aki. Noemi, La Vista ta conoci pa su tremendo brunch, diferente stations nan, all you can eat y tambe bo ta tin un special riba mimosas. Dus bo por conta mi un tiki di esaki pasobra mi ta sigur cu tur hende kier sa kico tur nan por haya akinan e dia aki. Sigur cu si. Corecto, nos ta bay tin diferente stations nan. Nos ta bay tin nos breakfast station, omelet station, bo ta bay tin bo carving station, raw bar cu tin diferente mussels, shrimps, sigur nos ta bay tin nos sushi y sashimi. Sin laga afo locual ta e pasta station, pizza oven cu bo por kies di bo diferente pizzanan. Nos ta bai tin gelato, desserts. Wow, di bera di bera ya caba ta asina hopi y ainda tin mas. Kier men sigur ta algo pa bin disfruta, enjoy bo djadomingo, come dushi, unlimited mimosas, corecto, ke men bo por bin disfruta bo mimosanan segun e dia ta sigui y asina enjoy di e brunch aki y tur mientras cu bo ta giving back. Noemí, mi ta asumí ku ta bai bira un dia sumamente drùk, pasó e ta un tremendo special ku boso ta bai tin. Kon un hende por yega kinan òf nan tin ku yama i pa hasi reservashon? Kon esaki ta bai? Sigur. Pa hasi reservashon, please yama nos na La Vista. Nos number direkto ta 520 63 12. Please yama nos pa asina sigurá bo reservashon i asina nos por konta ku bo presensia i bo donashon den un manera di bisa na e fundashon aki. So please yama nos un biaha mas na 520 6312. Bo tin un orario ku bo kier pa nan yama òf nan por yama durante henter ora di ofisina? Sigur ku si, La Vista ta habrí for di mainta te ku anochi, dus anytime ku ta ku ta suitable pa bo please yama nos. Entre shete or ku ocho or di anochi, anytime please yama nos. Si esaki ta un tiki difícil, please manda nos un message via Facebook i nos lo yuda bo ku esaki. Wel, Noemi a konta bo tur kos ku bo mester sa kaba paso e dia aki abo ta bai kome sumamente dushi pero banda di esei bo ta hasi esaki pa un bon kousa, bo lo duna bek na Fundashon Ban Uni pa duna un man na nos muchanan. Wel. Noemi a conta bo tur locual cu bo mester sa caba. Bo ta bin come sumamente dushi akinan na La Vista dia 20 di november, cu ta Dia Internacional di Derechonan di Mucha, pero banda di esey bo ta haci un bon causa, bo ta aporta na un bon causa y duna bek na nos comunidad tambe. Pues no ta keda ami nada otro pa invita bo tambe, hunto cu Noemi, pa yama, haci bo reservacion y percura pa bo ta akinan den nan Thanksgiving Fundraiser Event, pa asina bo tambe por come y duna bek na. E tabata nos colega Aishel kende tabata enanan na Marriott. A splica di e proyecto aki cu ta pa recauda fondo pues e brunch aki lo bay tuma lugar pues un bonita iniciativa y naturalmente tambe un bonita fundacion cu nan lo ta aportando na dje cu ta e fundacion cu ta hiba cuminda primordialmente desayuno pa e muchanan cu no tin esaki. Mirando cu desayuno ta un di e mealsnan mas importante den nos bida. E fundacion aki ta percura pa esaki, pero recientemente e cantidad di mucha cu tin mester di esaki a incrementa hopi y esey a haci cu naturalmente nan gastonan a subi y tin mester di mas fondo. E ta djadomingo bo. En otro noticia, viniendo back riba tratamiento di presupuesto, e presupuesto di pais Aruba pa 2023, e minister di Finanza, señora Xiomara Maduro, no a keda contento cu expresion cu miembro di parlamento pa partido AVP, señor Mike Eman, a haci den prensa. Ariba expresion aki, señora Xiomara Maduro a reacciona fuertemente den parlamento. Señor Presidente, te aki den prensa. Ate aki. Anto kiko el a skibi? Gobierno cu surplus y pueblo cu deficit. Ke men, señor Presidente, Mike Eman tin e pudor di bay bahatalisa un logro pa nos pais, un presupuesto cu despues di e diescinco aña entrega na ora, paso tempo cu e tawata tey niun presupuesto den no, ainda mi ta corda, y Minister President ta corda tambe, Ainda mi ta kòrda nan a entregá presupuesto 2014 dos or i mardugá na Parlamento. Señor Presidente, bo ta kere ku un minister di finansa serio ta bin entregá na Parlamento un presupuesto dos or di mardugá? I e presidente di Parlamento mas loke. Tambe. Anto, señor Presidente, mi ta bisa bo ta wak e falta di seriedat, anto e presupuesto ei a bin yen di post pro memori, señor Presidente. Nan sa kiko nan pone na dje. T'esei t'e presupuesto ku a bira supervishon finansiero na 2015, señor Presidente. T'esei ta e presupuesto, esei t'e manera di goberná ku tawata tin, paso na momento ku bo ta bin trese, no? Presupuesto dos or i mardugá, señor Presidente, ta ladron ta kana den e ora nei. Ban serio si. Awel, asina tawata nan tawata ta. I esakinan ta e kosnan ku Mike a permití. Meskos ku Mike a permití, manera ku ta wòrdu bisá den e Koran, krímen organisá drenta den e lokual ta e partido polítiko ku e ta liderá. Pero awe e ke pone kinan un surplus pa gobièrnu, anto pueblo ku un deficit. Anto den kinan, i señor presidente permití mi un rato pa mi pasa den pasobra ta masha relevante, Ya cu señor Eman cu su bende, enanan ki ta bay anto manipula mente di pueblo. Bo ta comprende? Paso awor aki nan, diripiente, e ta bisa cu masha fanfaria nos tawata tin. Señor Presidente, bo mester tin fanfaria ora cu bo wak e trabou duro cu Aruba su profesionalnan a haci pa awe nos presupuesto tin un surplus. Bo no por, si tanten cu bo no tin surplus como pais, señor Presidente, anto bo tin deficit, bo ta keda traha debe ariba cabes di nos yunan, señor Presidente, pasobra cu tur e respet, Mike tin su pensioennan caba, bo ta kere ta worry cu pueblo, ta worry cu yu di hende, pero señor Presidente, mi yu tin diescinco aña, anto si awe su mama no traha, Duru pa por salba e pais akinan den e posicion cu pueblo a pone mi den dje, señor Presidente, y di cual mi partido ta confia mi den dje, señor Presidente, anto e ora nan kico ta resta pa nan? Paso si tabata pa Mike, ya Mike a redobla un debe riba nan cabes caba, 27 aña largo. Aruba tabata tin un debe, Mike a yega, el a redobla. Nos debe ta ta core den 2000 miyon florin. Mike a yega den kuater aña el a redobl'é na 4000 mion florin. Anto, señor presidente, awe e ke papia di deficit? Ban papia di deficit. 2010, Banko Sentral, rapòrt di Banko Sentral, presidente di Banko Sentral a bis'é, señor Eman, Gobierno di Aruba ta trahando debe y deficit nunca antes bisto, señor presidente. Nan a splikele cu bo no por keda traha e debenan ki. Bo ta kere cu Mike a worry? El a haci mescos cu Benny, pasobra ta Benny ta su consehero, e no a give a damn. Bo a comprende, señor presidente? E no a give a damn. Anto awe, paso cu e no a give a damn, señor presidente, awe nos ta ta cu un debe redobla, anto nos ta ta na rudia ora cu un pandemia a yega, señor presidente. Pasobra esey tambe, Mike, den pandemia bo a tende, keto keto. El a kore bin enan ora el a haya ami ku kolega minister Glenbert el a bisa boso ta wak den pandemia mi no a stroba boso ma laga boso mi di kuné Mike ami no no sa ta ta kon otro lo bo kier a mete den e pandemia paso lokual nos a hasi tabata pa yuda abo tambe keda na bida na e pais akinan ekonomia keda na bida hende haya entrada paso si no tabata tin esei si nos a lag'é na dje señor presidente. Ta un spektakel nos a haya pariba ya nan yoramento, gañamento di insure ku tur eseinan. Ke men señor presidente, awe moralmente señor Mike Eman ta e ultimo hende ku por papia. I si e ke papia señor presidente e bai splika pueblo di Benny. Paso e a vota pa Benny, e a pidi pueblo pa vota pa Benny. Anto kiko ta? Un crimen organisa den cocolishi, bo mester tin berguensa, berdad nan yama e caso avestruz, señor presidente, paso ora bo haci tipiconi, ta den tera bo tin cu hinca bo cabes, paso pa abo como lider di partido, como lider di un pais, ocho aña, anto bo ta permiti tur e cosnan eynan, Señor Presidente, e hombre ta un berguensa y mi, mi ta bis'é tambe awe aki den. Tabata minister di Finanza, señora Xiomara Maduro, expresando riba un titular di señor Mike Eman den prensa relaciona cu presupuesto 2023. Continuando cu mas noticia, awe Cámara di Comercio invitanos pa un rueda di prensa pa splica riba algun cambio cu gobierno ta propone pa haci. Un di nan ta un cambio di salario minimo pa cu directornan di Eenmanszaak. Recientemente, Cámara di Comercio di Aruba, KVK, a manda un carta na gobierno di Aruba. Esaki ta en cuanto di intencion di gobierno pa introduci un salario minimo cu por bay ten un maximo di 4.166 pa luna. Pa un director cu ta accionista tambe. Director accionista. Ariba esaki presidente di Cámara di Comercio, señora Monica Kock, a elabora un tiki nos ta comparti tambe cu nos oyentenan y siguidornan di News Flash a través di XFM. Un di e puntonan cu den pasado caba nos a trece dilanti pero awo nos a manda un carta dia ocho di november pa gobierno pa nos preocupacion over di e introduccion na unda un director cu ta accionista mester bay paga su mes un salaris di maximo 4166 florin. E carta ey, den e carta nos a trece dilanti diferente puntonan dicon nos no ta di acuerdo cu esaki. Un di e puntonan ku ta hopi importante ta si bo ta un kompania anto chikito i 70% di e kompanianan inskribí na Aruba na Kamara di Komersio ta kompanianan chikito, anto bo tin ku imaginá ku e areglo ta ku si bo tin maksimal 100,000 na entrada, e ta papia di di ganashi, pero entrada, si bo tin 100,000 na entrada, 50% di esei bo tin ku bai paga na bo mes komo direktor akshonista i 50% so ta resta pa e resto di konan. Awor den e karta nos a hasi un rekensom, si bo ta kohe e 100,000 ku ta 50,000 salaris maksimal, bo ta bai haña e berekening ku nos a haña, ke men si bo tin 8333 komo entrada, e ora 50% di esei bo tin ku bai paga bo mes, ku ta e 4166. Banda di esei bo tin ku paga bo sociale premies, bo pensioen, ta resta e ora ei 2700. Awor si bo ta kita bo bo huur, bo BBO, bo awa ku koriente, nos kalkulashon ta ku bo ta resta 375 florin. Awor esaki ta djis paga kosnan sin ku bo tin e produkto. Paso si bo ta un hende bijvoorbeeld ku ta traha pastechi i bende pastechi den e parti ei bijvoorbeeld, bo tin ku kumpra tur e produktonan pa traha whatever ku bo ta bende. Òf si bo ta un hende ku ta bende merkansia, bo tin ku kumpra esei tambe. Awor nos tur sa ku 375 florin bo no por kumpra nada, bo no por hasi al fin al kabo negoshi. Mi ta kere nos tur sa ku no tin negoshi ku por koi di su entrada, anto koi 50% anto paga bo mes komo direktor akshonista e suma ei na bo mes. Dus e suma ku gobièrnu ker hasi i e motibu ta pa nan generá mas plaka, no ta un sistema korekto. Nan ta bisa si nos tin dividènt, nos ke bai laga dividènt kai. Dividènt ta un belasting ku bo ta paga riba ganashi. Esei ta ora bo tin ganashi, pero si bo no tin ganashi, bo no tin no di pag'é. Pero awor bo ta obligá di paga bo mes e suma aki, lòs si bo negoshi tin ganashi si òf nò. Dus anos mirando e sifranan i e komentarionan ku nos a haña, e negoshi chikito no por paga esei na nan mes, anto e konsekuensia ta bai ta ku si bo ta obligá di hasi esaki, esei ke men bo tin ku bai òf kita hende òf bo tin ku bai sera bo negoshi. Pasobra si e no ta yega mas, bo no tin otro alternativa ku sera bo negoshi chikito ku bo tin. Dus anos ta hopi preokupá juist pa e negoshonan chikito ku si 70% di esei ta e negoshonan ku nos tin den nos komunidat, nèt e negoshi ei ta esun ku ta bai sufri mas ku kalke otro negoshi. Negoshonan grandi no ta bai sintié tanto paso e maksimum ta 4166, negoshonan grandi por karg'é, pero e lokual nos ta hopi preokupá riba e parti aki. Anto Anos tin un di dos, nos tin hopi pregunta riba esaki, pasobra e e cuestion ta, nos tin diferente hende cu ta director di compania pero no ta traha. Nan tambe tin cu bay cobra salaris, corda si bo tin tres director cu tur tres ta accionista, ta un grupo hunto, ke men tur tres tin cu haya salaris of Si bo ta di, bo sa loke nos ta haña hopi un fiskale eenheid ku bo ta direktor di un kompa tres kompania ku ta masha normal di bo holding òf bo real estate i bo operations ke men ta tres biaha mi tin ku paga mi mes e suma ei ke men tin asina hopi pregunta riba loke nan ke trese dilanti anto e e parti mas kardinal ta al fin al kabo si bo ta hasi esaki pa trese mas entrada aden. Anos ta premira cu por ta e prome lunanan e ta trece entrada aden pero despues e ta bay baha. Paso si bo negoshi no por afford di paga bo loke nos ta wak bo salario tur cos hunto mes ta sali bo mas cu 5000 florin ya. Anto esey bo tin cu bay paga bo mes obligatoriamente. Ke men hopi negoshi ta bai sera. Anto esei ke men menos entrada pasobra no ta bai tin revenues manera nos ta yam'é, bo no ta bai haña un BBO, bo no ta bai haña nada di e parti ei. Dus e konsekuensia ta funesto den nos opinion i e pregunta ta kuantu plaka esaki ta trese aden kompará ku e 10% ku ta riba e ganashi. Mas ainda, anos ta premirá ku nos no ta wak ku den por karga esaki den e sentido kon nan ta bai kontrolá si un luna mi tin un salario òf un entrada ménos ku 8000 mi tin ku baha mi salaris òf si mi tin entrada mas ku 8000 mi tin ku kambia mi salaris ke mi ami ke wak e ora ei na kon den ta bai hasi e kontrole di esaki si ya awor kaba ku tin un difikultat den kontrolando bijvoorbeeld BBO i e compliance. Nos tur sa ku compliance di den ta un di e problemanan ku tin. Di e parti aki mi ta kere ku mas ainda nos ta di opinion ku gobièrnu ta bai pone su mes den un direkshon ku e no tin ku bai sinta na dje di bai determiná kuantu bo salaris ta bai ta komo. Tabata presidente di Cámara di Comercio di Aruba, señora Monica Kock, papiando riba lo cual cu gobierno que vai introducir pues pa vai comienza. regla loke ta e salario ku un direktor akshonista por haña. Continuando ku mas, nos tin exactamente 43 minuut pasado di ora di 5 or. Deseando bo un feliz tarde si bo acaba di sali for di trabou. Esaki ta XFM 102.7 The Future of Media ku News Flash, un noticiero di atardi. Recap pa bo tur locual ku a pasa awe den dia y tambe un diki di kiko a pasa ayera. Cuerpo policial ta di fiesta, mirando cu tin varios polis cu a haya awe oportunidad di oficialmente haya nan bevordering. Nos sa cu tin varios polis tin bastante aña wardando riba esaki, entre otro tambe dos landsbesluit nobo. Y nos a conversa cu korpschef nobo, señor Arnhem, pa splica un tiki kico e momento aki ta nifica pa cuerpo policial. Een aantal bevorderingen en ook het uitreiken van een tweetal landsbesluiten. Ja, en dit is natuurlijk een hartstikke mooie bijeenkomst. Hè. Je, je ziet dan weer hoe mooi ons bedrijf is. Hè. We zijn met burgercollega's, we zijn met executieve collega's en met nou ja, allemaal dierbare familie en vrienden van de collega's die bevorderd werden. Momenten waarop collega's een nieuwe stap maken in hun carrière, meer verantwoordelijkheid, een nieuwe functie. Het brengt weer wat dynamiek en perspectief. Daar zijn de collega's soms al 25 jaar in dienst. Ze zijn soms meer in ons bedrijf, in onze organisatie aanwezig dan dat ze thuis zijn. Tegelijkertijd, en dat vind ik eigenlijk het belangrijkste, heb ik onze collega's ook bedankt. Bedankt voor hun inzet al die jaren. Nou ja, collega's dragen bij aan de kwaliteit van onze organisatie, maar zetten zich ook in voor de veiligheid van de samenleving. En soms met risico voor eigen leven. En dat moeten we niet vergeten. Dat heb ik ze ook net verteld en ook de familie van de collega's. Dat moeten we erkennen en waarderen. En dat met vandaag op zo'n bijeenkomst met zo'n bevordering of een landsbesluit is dat gewoon geweldig. Tabata e korpschef di Cuerpo Policial di Aruba, señor Arnhem, elaborando riba e bevorderingen y e landsbesluit. Un pabien na e polisnan cu a haya esaki. Ta pendiente naturalmente pa e siguiente grupo. Continuando cu otro informe pa loke ta trata e mundo di deporte. E fin di siman aki Aruba lo ta e punto di atencion pa loke ta trata e mundo di functional fitness. Esaki ta debi cu e fin di siman aki lo bay tuma lugar e Functional Fitness Masters World Championship. Tropical Bottling Company, tambe Aruba Tourism Authority, ta e patronisadornan principal di evento aki. Y nos a conversa cu Will Erasmus, duna nos tur e detayesnan di exactamente kiko esaki ta nifica y kiko Aruba por spera di e competencia deportivo e fin di siman aki. Nos ta bezig awor aki ku International Functional Fitness Masters World Championship na Aruba 2022. Esaki ta eigenlijk den kolaborashon ku IF3, ku e Federashon Internashonal di Functional Fitness, i nan a duna nos e oportunidat aki pa organisá e Masters na Aruba. Wèl, e deporte bo a bisa e ta mas konosí, hopi hende sa ki bou di nòmber di CrossFit, pero e nòmber di deporte mes ta Functional Fitness. Anto basically e ta enserá weightlifting, powerlifting, korementu, gymnastics, un tiki di tur kos. Anto eigenlijk e idea su tras ta pa haya ken ta e persona mas fit eigenlijk na mundu rònt. Wèl, e aktividat aki ta tumando lugá djabièrna diesocho, diesnuebe i binti, di djabièrna pa djadumingu. Nos tin diferente lokalidat na Aruba ku nos e ta e evento bai tuma lugá riba dje. I basically nos ta spera tur pueblo di Aruba bin apoyá e aktividat aki, bin wak. Nos tin un total di 275 atleta internashonal ta biniendo Aruba spesífikamente pa e aktividat aki pa kompetí i nos tin un dies atleta di Aruba ku a klasifiká pa por partisipá na e evento, ku ta kompetiendo den e evento aki. E Federashon Internashonal tin seis domein ku nan ta evaluá i nan ta kondishon, nan tin forsa, nan tin power, nan tin resistensia, nan tin gymnastics i nan tin un mix. Anto a base di esakinan, di tur e domeinnan aki, nan ta hasi diferente testnan, nan ta test e personanan aki, anto nan ta haya saka afó ken ta esun di mas fit p'e aña aki. Sigur ku si, mi kier agradesí tur nos sponsornan, nos tin nos main sponsornan ta Aruba, nos tin Barcelo, nos tin Local Store, Tropical Bottling Company, Nos tin tin gobierno di Aruba, Aruba Bank mas ku klaro, i Visa ku ta parti di djele, ke mi kier agradesi e main sponsornan pa atrobe tin e konfiansa den e evento aki. y asina stimula e deporte aki tambe na Aruba y mas cu claro nos otro sponsornan tambe cu semper ta nos tras y apoyando nos p'e evento. Un invitacion pa e pueblo di Aruba pa bin y sostene boso. Well, mi kier invita un bia mas full e comunidad di Aruba bin na nos main location cual ta Centro Deportivo Betico Croes. Nos ta einan djasabra henter dia y djadomingo henter dia. Ke men boso bin, e entrada ta completamente gratis y asina tur hende por bin experiencia e evento aki. Thank you. Tabata señor Erasmus di CrossFit pa loke ta trata e evento aki fin di siman. Casi den e parti final nos ricibi un comunicado cu nos ta comparti di parti di parlamentario Alvin Molina di partido mep. E ta sinti cu e hefe di departamento di dip mester duna cuenta. Awor aki cu ta cambiando pa strategia nacional, buscando mas stabilidad economico y construyendo mas pilar pa carga nos comunidad. Departamento di Infrastructura ta indispensabel y mester funciona en un forma optimal. Lastimamente hopi proyecto di agricultura, horeca, deporte, vivienda ta stagna pa via di mal servicio duna door di dip. E causa di tur esaki a cuminsa hopi aña pasa. Y den casonan andando den corte por comprende cu riba nivel politico e maneho y procesonan varios cos ta bay robes pa cu otorgamento di tereno na Aruba. E mesun situacion aki tambe tin e trahadornan di dip cu miedo pa nan haci nan trabou, cual tin su efecto riba e servicio cu nan ta desea di duna pueblo. Pa nan tambe un solucion mester bini hopi pronto. Lastimamente ta nada inusual cu tin investigacion andando den departamentonan gubernamental. Nunca un diensthoofd a instrui su coleganan pa stop duna servicio na pueblo di Aruba y cu ki derecho dip ta paralisa full nos pais di desaroya. Como director bo no tin e luho di sinta warda pa otro bin cu solucion con pa scapa bo departamento, bo coleganan y e futuro di Aruba. Esaki pues tabata parti di e comunicado di señor Alvin Molina di partido mep reclamando e situacion na dip. Pues aquí tambe nos ta yegando na final di otro edicion di News Flash pa loke ta trata awe dia 5 di november 2022. Nos kier agradeci bo sigur pa loke ta trata e sintonia awe na unda ku nos a repasa pa bo e ultimo noticianan ka pasa den ultimo 12 oranan riba e isla di Aruba. Nos ta pendiente pa nos naturalmente keda informa bo di tur locual cu ta sucede. E invitacion ta keda naturalmente pa bo tei mañan exactamente 5 di atardi pa nos presenta bo un otro edicion di News Flash cu tur e noticianan di mas importante. Mi nomber ta Mark Benson Dance, agradeciendo bo pa e sintonia. Keda bo den bon sintonia di XFM, ta continua bon musica. Y pa 6 ora en punto, Char Gario ta take over e timon pa presenta bo The Periodico Show. Navigating the airwaves. Taking, taking, taking over everything. With XFM 102.7. Freddy Morera. Boom! Hallo! Oh, oh, oh. Kom voel je welkom, voel je thuis in de sportschool. Dit is die warming up, Caribische pokoe toch. Stilstaan is geen optie. We doen het non-stop. Ja, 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 rekken en strekken, warming up. Doe je linkervoet omhoog.